Hoy sí que no he hecho nada, corillo. De bueno, mi gente, son las 12:49 y ahora es que vengo a salir. Hoy es jueves 21 de diciembre, si no me equivoco, ¿verdad? Hoy es jueves. Sí, jueves. Hoy es jueves, mañana es viernes. Mañana hay que levantarse tempranito con ánimo. Lo que pasa es que me estaba acostando tarde. Pero nada, mi gente, voy para New Haven, Connecticut. Uno de los áreas más malas de Connecticut. Ahí sí que hay que tener 5. Y voy para ir a cambiar una goma de... Déjame verificar de qué es. Creo que es un Toyota Camry. Tienen... Mira, uno de estos yo creo, si no me equivoco. De hecho, esos cajos están que ni botando los sacaban. So, voy para allá a cambiarle esa gomita. So, nos vemos allá. Eso está grande con cojones, ¿viste? Diablo, esa pendeja. De la contrademanda impuesta por Anuel contra su ex manager Fabián Eli y que anunciaron su... Bueno, corillo, estamos a 3 minutos de ir a cambiar esta gomita. Oye, debería cambiarle este serie. Bueno, corillo, ahora sí. Ya estamos ahí a 1 minuto. Estamos a 1 minuto de ir a cambiar esta gomita. Yo tengo hambre como siempre y mira dónde voy a ir a comer. Chacho, me voy a comer un clase de Subway de 7 pares, cojones. Me los voy a llevar a ustedes para Subway también, que se joda. Fuck it. ¿Quieren venir a comer conmigo? Mira, esa es la guaguita que yo quiero, con el favor de papito Dios, mírala ahí. Esa es la que yo necesito. Se la pongo en las manos de Dios. Por favor, por lo menos de aquí al verano. Aunque vamos a ver si la vuelta esta aquí. La doñita, bendito. Ay, bendito. Ay, mira este cabrón. Ok. Supuestamente está aquí. Es un Toyota Camry Silver. Vamos a ver si está aquí. Aquí yo no veo Toyota Camry Silver. Ok. Vamos a proceder a llamar al cliente. A diablo, por poco le meto a la acera, mano. ¿Será que está acá abajo? Tiene que ser. Mírala allí. Oye. Oye. Hay que agregarle gente ahí. Pero aquí llegamos, mi gente. Aquí y de esta gente no pueden cambiar una goma. Sí. Aquí. Hello, hi. Which one is the tire? This one? Okay. Do you want me to get like the tools out of my car? No, it's fine. Don't worry about it. I got all the tools. Okay. Dejé las llaves, dejé el... Ok, vamos a buscar el gato. Buscamos esto. Tacho, tengo un revolú aquí. Vamos a verificar que tenga la goma llena.
50. Que no se me olvide esto. Que la goma está todavía. Ay, Dios. Okay. You have a nail on this one. I can plug it and fix it. Oh, there's a nail? Yeah, right here. Did you drive for a while with it flat? I just noticed it today. So I really don't know. Yeah, it's leaking from there. Let me see. I already have something set up to get a new tire with the donut, after the donut. Oh, okay. Okay, so I just need to get to the tire place. Okay, all right. See, if you're gonna get a new tire, yeah, and I think it's better because it seems like you see this line, if it got formed, Yeah. that happened when you drive it, like when it's flat, so that damaged the tire inside. So, Okay. but yeah, the cost was this. Pretty sure it's Okay. that's like a nail. Okay. Yeah, next time if you notice that you got like a flat tire or something. Yeah, I thought something was wrong, but like I couldn't tell. Okay. Yeah, so that's the issue. Okay. Let me put this. Yeah, my no tire. Can I stop and get gas first or should I go free? Okay. My gas light is on. All right, so you all set. I know you're gonna go straight up to change it, but if you got to go to the highway, don't go over 50 miles an hour. Yeah, I'm just going Boston first.
Okay, where do you want me to put this? In the trunk or? Where should I put the tire? Yeah, I can put it in the front. You can just chuck it. Okay. Make sure they put back the spare tire on it. Oh, so that way, just in case in the future, you have a spare tire because Thank you so much. the worst is not having a spare tire. Let me give you a couple business cards. Next time, call me directly. Okay. Okay? Okay, thank you. All right. Have a good day. You as well. Thank you so much. All right. You too. Whew. Okay. 45 miles. Whew. All right, have a good day. Okay, so we are all set. Ya terminamos este trabajito. Vamos a ir a comernos algo ahora porque yo estoy rete que esmayado, loco por comerme algo. Vamos para el primer McDonald's que veamos, McDonald's. O no, vamos para el Subway, era que íbamos. So, maybe nos vemos en Subway. Estamos aquí en Subway. Vamos a ver qué nos comemos. Estoy aquí en Subway. Ordené un sándwichito de pollo. Se me olvidó, de pollo asado con solamente queso, tostado y ya, más nada. Vamos a comer una sodita. Estamos aquí en New Haven, al frente del University of New Haven. Y de aquí nos vamos para casa. Me voy a sentar ahora en la mesa a comer y a ver si subo algunos videos que tengo ahí pendientes para subirles.